Chuti bakoze iganiro vingino cya kuri Indoni TV kandi baramutse nongere kandi ndabaye ikaze bivanye naho muhereye muri kano kanya nkuko mubizi rero Indoni TV tudasubira ko matwaza ya makuru ashushe ngino cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hano wacu dese no hanze y'igihugu abarorizi abakinyi bakera bamwe twitaba legend n'abandi batandukanye makuru tubafitiye n'amakuru ya basketball aho umugwi wa urunani wandisa amateka adasanzwe warakoza amateka adasanzwe bivanye n'ingene bateguye event yabo bateguye ikirori cyabo bateguye umunsi mukuru wabo wo kwigina igikombe cha Viva Basketball League aho uno munsi rero wari witiriwe izina rya sisi wenyewe event hari ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 10 muri uku kwezi kwa Nyakanga umwaka wa 2022 kuri Messe des Officiers n'ibirori rero byari byatewe iteka n'abantu badasanzwe n'abantu bakomakomeye aho twovuga nk'usanzwe aserukira cyangwa usanzwe warongoye ibanki ya BBCI usanzwe atwara umupira w'amaboko mu Burundi Jean Paul Manirakiza batazira Apôtre n'abandi batandukanye n'ibirori rero byari ibirori bidasanzwe aho byatanguye neza na neza isaha imwe z'ijoro n'iminota 30 aho twovuga umuntu wa mbere kabisa tangwe gufata ijambo usanzwe rero arongoye umugwa urunani nkonyereza nawe nyene yaragize ico ashikiriza mu gushimira abakunzi b'umugwi wa urunani ndetse no gushimira ishirame rya Febabu reka tumwumvirize nkonyereza sisi wenyewe event urunani n'abantu bagiye hamwe barakunda basket barakeya umugwi bawita urunani urunani rero iyo ekipe ikabigendera kuri iryo jambo urunani birasivye imbeshere murabibona barongera bati uyu mugwi wacu ni twebwe nyene tuzokwitanga tukawubaka tugatanga ingufu zacu tukanabikorana n'umutima arico bisigura sisi wenyewe rero nagira ndabakire kuri urubanza rugizwe n'imico ibiri hariho umuco wa mbere nuwo kwigina intsinzi twarose muri Viva Basketball League nagomba nsabe twikomera amashi ikinero cyatangaje nuko ubusanzwe arongoye umugwi wa urunani yarabajije ikibazo gikomeye cyane gose ikibazo cyatwengeje abatari bake Kigingi umukomeje Kigingi yamubaza ati we Kigingi kubera iki witabiriye ibirori vya urunani mu gihe tuzi yuko usanzwe ukunda umugwi wa New Star uno munsi rero nakajyo keza ko kubwira abantu ukuri ko kubwiza abantu ukuri yuko ukunda urunani cyangwa ukunda New Star nukuri Kigingi Kigingi yavuze urunani ni yaserukira amayigana komakomeye kagana muri Coupe d'Afrique n'ibindi nzoca nkunda urunani bisigura yuko Kigingi n'umukunzi akomeye cyane gose umugwi wa New Star reka tumukurikirane Kigingi dukurikirane n'ijambo byusanzwe atwara umugwi wa urunani ariko sinogenda ko Kigingi yihenza kandiza mikro yiwe nandi sinogenda namuyaze kuko yaronke akaryo umuntu nawe nyene arayaga Kigingi twaramubonye ama video avuga ati twebwe New Star mutwitege urukino tuzobatsinda dusubira tumubona ariko afata ama video yambaye urunani avuga sisi wenyewe uyo muntu rero mu MC wacu nagenda musabe ave ngaha tumenyesheje ahantu hari tubane tuziranye akaba ari umuntu usa turavyakira kandi umuntu abakunzi bose nibo kwira mu bindi mugabo twibaza yuko
iyo nzoga iri mu bindi atayinyoye n'ukuri yoba yihenze. Twagomba rero kumusaba yaba ari umuntu usa nawe nyene afata umwanya azovyiyumvire tumwakire. Murakoze. Uwundi rero yaciye akurikira mu bantu bafashe ijambo n'umusanzwe atwara ishirahamwe rw'umupira w'amaboko Febabu ya basketball Febabu, uyo nawe ni Apôtre Manirakiza Jean Paul. Yaragize ico ashikiriza, urabona yuko nawe nyene azi kuririmba indirimbo z'umugwa urunani. Twovuga yuko Apôtre yari umuntu tuvuge ko Apôtre yari umuntu akunda urunani, n'umuntu akunda urunani. Reka tumve imigambi yiwe agiye gukora no mugwi wa urunani, duce tugaruka. Runani itajengwa na nani vijana, runani itajengwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Ari indirimbo nkunda igihe cyari abonye ko bamaze gusiga Dinamo, basize New Star zaremesha zigomba zibakure bagaca baduga Dinante Dinangoroma. Twagomba twibukanye basketball si umukino w'abakene, umukino w'abantu bapanze bafise ivyiyumviro vyiza, abantu bagira swag, abantu bari propre, abantu basa neza. Nagomba fata inatame mvuge ngo home sweet home. Sinzi ko tambari ngaha home sweet home. Tumukomeye amashuri ya mugabo yamenyekanishije n'Uburundi ku rwego mpuzamakungu. Rero nagomba mfate kano kana sabe aba basketteur mwese muri ngaha n'inshuti n'imiryango ba basketball. Dorénavant et pour toujours le basketball ibizo kwambara iteka kwisi yose ivuye kuri mwebwe. Uyu munsi tugatwaraba basketball mw'isite, abana bakiri bato badunda basketball mw'ibarabara, amatere yose aruzuye basketball. Urunani batanga amakaye, Dinamo yubatse ikibuga, New Star kirakora, n'abandi bariko barakora. Twese hamwe tuduze basketball ikinwe iroreve ku mateleviziyo, yigishwe mu mashure, abantu bose bamenye basketball. Kandi birashoboka ko basketball ihinduka icifuzo c'umurundi wese. Nani huyo? Ni Dio. Wakupigia makofi na ukafana mzuri. Tunamenyesha kuna mwaka tuzotanga agashimwe kumufana yigenjeje neza, dushirike umugongo n'ishyirahamwe Komite National Olympique Bitaselo. Mu minsi n'imbere rero turagiye gukora ibintu vyiza bikomeye cyane. Ku munsi uri imbere ku bitaki 15 Negereza cyangwa umutoza mpuzamakungu azoza guforoma mu Burundi abarbitre. Nagomba nabwiye ngo bya bindi bahora babiba ubu birarangiye. Uwo bazokwiba tuzomusezerera hakiri kare. Abafana abarorerezi mugiye kuronga fiche d'évaluation pour chaque arbitre. Amanota azohabwa n'abafana, azohabwa n'abakinyi, abantu barbitre nabi bawifana cyangwa bahawe urwagwa. Tugiye kubasezera guhera uno munsi. Umukino ni wanyu, umukino ni kwacu, iterambere ni rya twese. Aya mafaranga mushiramwo saba arbitre n'amafaranga yanyu, nikubera mukunda urukino, tuje hamwe tugira urunani, tube abantu bakomeye muri Afrika no kwisi yose. Ego reka rero ngira mwabonye ibitari bike mwabonye ibirori ingene byari bikomeye, ariko tubibutse yuko ni ibirori byari byitariye nkuko nabibabwiye n'abaririmbyi bakomakomeye, aho twovuga nka Redemption Voice, tuvuge ati Rap Boy na Trezo, tuvuge ati Kirikuwa Kili hamwe na Double J ndetse na Mkali wa Show Nziga Masabo, Avishu benshi bazi kwizina rya Avishu. Reka rero ndabashimira mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkabonye araho nakaga kubifuriza umunsi mwiza, Imana ibandanye ibatiza amagara.